はい、おはようございます。パスタの小野です。撮影している今日は5月の末なんですけども、ここ数日はすっかり西表島も梅雨のような天気が続いています。さて今日は4月の海の様子をまとめてみました。4月になって北風の日がだいぶ少なくなってツアー中止も数回で済みました。ただ水温はね、2ヶ月遅れで変わっていくのでまだまだ冷たくてウェットスーツは必需品です。そんな4月の海の様子をまとめましたのでぜひ最後までご覧ください。In slow motion, don't wanna say goodbye. Hold on to all of the memories, everything we've been through. Hoping the day I come back here, you're gonna be there too. And I'm watching you leave this place. You come and you go like the ocean wave, but I'm keeping you on my mind, 'cause all of the memories still make me smile. Hold on, I'm drowning in feelings I can't seem to hold back. Hold on, in the sunset, thinking about you and I, seeing the place where we both met, wishing that you stopped by. Turning away from the seaside, I can't believe my eye, holding my breath for a moment, seeing you by my side. And I'm watching you leave this place. You come and you go like the ocean wave, but I'm keeping you on my mind, 'cause all of the memories still make me smile. I've been feeling down lately, and I don't wanna hide it, but I don't wanna crying. So I'll say what I need to, but I don't wanna blame you. Wanna know where your heart is, wanna know, yeah. You're in the back of my head, and I still think about you, but it's not like how I did when we were dumb and younger. I can't decide if it's love, or if we got too used to it. We were kids then, staying at our parents'. Now we're growing older, fight 'cause we're colder.
us to feel, let us to feel we're out of love.はい、いかがでしたか。例年通り、今年も4月後半にぐずついた天気の日が続きました。おそらくこれがね、八重山の梅雨入りだったとは思うんですけれども、どうしても沖縄は本島を中心に考えられるので、本島が梅雨入りしないと沖縄の梅雨入り宣言っていうのはしません。ただ八重山は400キロも離れているのでね、かなり時差があるとは思います。というわけで今日は4月の海の様子をお伝えしました。ここ最近 YouTube ちょっとサボりがちではありますけれども、ゆっくりペースでもね更新していきたいと思いますので、末永くお付き合いください。それでは今日は星砂海岸からお送りしました。また次の動画でお会いしましょう。バイバーイ。